Mālō. Ko e konga eni ko e fakakaukau ʻa e siʻi ngaahi faʻē ʻAmelika ke ʻai ki he fakamuna ko eni ko e fakaʻeiki. Hangē ko e meʻa naʻa mou meʻa ki ai, fakamatala ʻa e toketā. Mahalo ʻoku ʻi ai e fatongia lahi ange ʻi he fakamuna ko eni ko hono fakaʻeiki. Pehē ʻe he kau saikolosia, tokua ko e taʻu ko eni, kuo mateuteu ʻa e talavou ke ne fai ha tuʻutuʻuni mahuʻinga maʻana. Mei he ngaahi taʻu lahi, talu mei hono fanauʻi ko ē ʻa Vika. Pea mei hoʻo taʻu 15 kuo kamata ke ke ako laka he fai tuʻutuʻuni. Pea ko e taʻu 21, kuo ke hoko ko e mēmipa, ko e kupu ʻo e fāmili ke ke kau ʻi he fai tuʻutuʻuni. Fai tuʻutuʻuni maʻau, fai tuʻutuʻuni maʻa e fāmili. Ko e tonu e fai tuʻutuʻuni, ngalingali ʻe tonu e hala fononga. Pea ka hala e fai tuʻutuʻuni, ngalingali ʻe ʻi ai e ngaahi kau peau ʻe fai hono kakau. Pea ʻoku ou fiefia haʻo fanga faʻē ke foaki atu e kiʻi ko eni. Ko e fakaʻilonga ʻo ʻenau fakamālō. Mālō ʻaupito hoʻo talangofua. He ko e vaʻa hala naʻa ke fononga ai naʻe ʻikai faingofua. Naʻe mohu e ngaahi faingataʻa. Ka naʻe fai hono fānaunau hoʻo moʻui. Naʻe ʻikai ke fai ha falala ki ha poto ʻo mātuʻa. Naʻe fai e fakaʻamu mo e tuku ke kilokilo ke te tauhi ʻa koe. ʻI he ʻaho ni, ʻoku tuʻunga kātoa ai fakaongosia ʻo e ʻaho ni, ko ho talangofua. Hokohoko atu ho talangofua, Vika. Potu kotoa pē te ke ʻi ai. Fanongo ki he leʻo ʻo e kau lahi. Fanongo ki he leʻo ʻo e kau taki. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fie foaki ha meʻaʻofa lelei ʻi he vaʻa hala ʻoku ke fononga ai. Pea ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua mei he ʻaho ni ʻo fai atu ki he toe atu hoʻo moʻui. ʻOku foki atu e kiʻi ko eni kiate koe, ko ho tauʻatāina ke fai e tuʻutuʻuni kotoa pē te ke ala fai. ʻOfa lahi kiate koe. Hi everyone and welcome. I'd just like to give thanks to God for his constant protection and graciousness throughout my 21 years. I definitely wouldn't be here or who I am without his continuous guidance. Thank you everyone who helped set up this beautiful day, my aunties, cousins, and my very best friend. I appreciate you all and my gratitude runs deep. My Tui and Malupe, my brothers. Thank you for always being my personal security. You both have sheltered, loved and protected me unconditionally and have been my greatest supporters since the day I was born. Pilimilose and Kathleen, my beautiful sisters, thank you for keeping me grounded and allowing me to learn compassion and patience. My love for you both is everlasting. Mum, everyone who knows us knows that you are the pillar in our household. You're the glue that keeps us all together. I'm so very blessed to have been chosen to be your daughter and to live a life where you are my mum. Dad, I know you've tried your best to provide for us and to give us all the life skills to go out and succeed. With all that you have taught me, I'm able to go and carry that on for the rest of my days. All that I've wished for is to make my parents happy, and that has been my greatest mission. I hope that I've made you both proud with who I've become and all that I've done. And lastly, thank you all for coming, and to those who travelled far to come and celebrate with me today. I hope you all enjoy the rest of your day. Thank you, ʻofa atu. Sorry. ʻo fanga faʻē, ka tau hoko atu kuo loa e tali. Fiemaʻu ke fakavavevave, kae siʻi maʻu e meʻatokoni ʻa e fāmili ʻa e kakai he kuo fuoloa, tau fuʻu tōmui lahi ʻaupito. Ko Sātana ena, hurry up! Ko Sātana ena, ʻalu hifo he hala pikopiko. ʻAuē ʻa Sētane ena. ʻAuē, Sātana ʻi Mutalau. ʻAi, ʻai, ʻai. Mahalo sai ko ʻetau ʻata fakaʻosi pē ena ki he faitā, ka tau hoko atu. Mālō, mālō. Teʻeki ke lau. Ko lau ena ko lolotonga faitā. Teʻeki ke lau. Teʻeki ke hai. Kamata e kiu ia ki he meʻatokoni. Ka tau lele fakataha atu ai pē mo e kiʻi fakalaulau noa ko ena ʻa e fanga faʻē, he kuo vave pē tau taimi. Kole fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ke tau kāfataha pē ʻi he talaʻofaki ʻo e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono kamataʻaki ʻetau ʻaho kātoanga. Kae tuku muʻa ke u hao atu ai pē ai ke siʻi fai e fatongia ʻo e fanga kiʻi faʻē ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou ʻuluaki fakahoko atu muʻa e finemotuʻa ni. ʻUhí he ʻoku ʻi ai e faʻahinga ia ʻoku ʻikai ke mou siʻi meaʻi au. Ko e kiʻi taʻeʻiloa pē eni. Ka te u tala atu pē hoku tuʻunga ki he ʻaho. Ko au, ʻoku lahi ʻeku kui he kui ʻa ʻAna Popua, faʻē ʻa Vika. Pea ko hoku tuʻuʻanga, ko e tēpile au ʻa ʻAna Popua. Ko e meʻa ʻoku ʻomai ai e fanga kiʻi faʻē tangata ʻa Vika, ke nau ō mai ʻo fai fatongia. Kae tuku au ke u tuʻu pē ʻo fakakēkē atu mei muʻa ni. Ko ia ʻa hoku ʻuhinga. Pea tuku muʻa ke u hao atu ai pehē. Ko e kiʻi fatongia ʻo e finemātuʻa mei tahi, ʻo mei he vai ko Puna. Fakamolemole atu, finemātuʻa. Ko e kiʻi finemātuʻa ko eni mei he vai ko Puna mo e Tuʻi Longomana. Nau tuʻu ke fai ha kiʻi fatongia. Pea ʻoku moʻoni e lau ko ē. Siʻi faʻē, faʻē naʻe siʻi tuʻu tokotaha pē ʻo ʻāʻā pē, ʻikai lava mohe. Kae loto tō ʻa e fanga faʻē mei he ʻapi ko Mahola, mei he vai ko Puna, ke nau tuʻu fakataha ʻo aoao ha kiʻi veve, pea mo aoao kakala mei he funga vai ko Puna. Koeʻuhi ā ke fai ʻaki hono fakahikihiki ʻo e talangofua. ʻE Vika, te u ʻuluaki talamonū atu. Ko ho ngaahi tāpuaki ē kuo ʻosi fai ʻe he kau kaunanga kuo muʻaki. ʻIkai ke toe haʻaku lea fakalaumālie ʻaku, ʻikai ke u poto he lotu. Ko ia e talamonū kiate koe Vika ki he ʻaho ko eni. Mau fiefia ke ke sio mai homau loto. Ko e talangofua ko hono pale ia. Ko ia e fiefia e finemātuʻa vai ko Puna ke nau tuʻu ʻo haʻao mai e fanga kiʻi motuʻi veve ko eni ke fai ʻaki e fakalaulaunoa. Vika, talu mei hoʻo kei siʻisiʻi, naʻe milimilihi koe, naʻe pōpōki koe, naʻe ngaohi koe ke mau fiefia ʻi he ʻaho ko eni. ʻIo, naʻe tākai lolo koe ke ke laka ʻoku tete, pea ke foki ʻoku ngaʻeke. Ko ia e fiefia e finemātuʻa mei he vai ko Puna ke mau fakafiefiaʻi koe he ʻaho ko eni. Mālō e talangofua. Pea ko e fatongia pē ia ʻo faʻē ke fai kiate koe, ʻa koe ʻoku ke talangofua. Ko ia kāinga, ko e kiʻi veve ʻoku toʻo mai ʻaki e kiʻi keke ʻuluaki. Ko e toʻoʻanga e keke ʻuluaki, ko e keke ia ʻa e taʻahine ko Sela mei he Uasi Laʻā, Siale Haevala. Taʻahine, ko e ʻikai ha meʻa ia ʻa e finemātuʻa mei he vai ko Puna, ko e toli he ʻi lala pē mei he funga tufu māhina, pehē hake ki he ngaahi ʻapi tupuʻa, ke mau toʻo mai he ʻaho ni ke fai ʻaki hoʻo fakalāngilangi. Masiva ʻa e siʻi Tuʻi Longomana, ka ko eni pē ha kiʻi keke ʻuluaki ʻoku toʻo ʻaki ia ʻa e fātufā, ʻo hiki ʻaki e keke ʻa e taʻahine mei he Uasi Laʻā. Te u fakakakato atu ai pē, ko e kiʻi nofoʻanga ʻo Vika Heitonga kātoa, ko e 48 ʻoku kiekieʻi ai ʻa e fātufā. Ko hono kiʻi tangutuʻanga, ko e Falafihu Uangokumi ʻaofi ʻaki e 48. Kau ki ai mo hono tuʻuʻanga ʻene keke, ko e Fala 15 ʻaofi ʻaki e Fuatanga. Ko e tuʻuʻanga ʻene tauʻolunga, ko e Falafihu Uangokumi ʻaofi ʻaki ʻa e Toka 20. Mo hono ngaahi fakananini fakapapālangi ko eni ʻoku tuku atu. Kotoa kotoa e kiʻi veve naʻe fai ki ai e fakafatongia, taʻahine mei he Uasi Laʻā. Tuku atu pē ke faliki ʻaki ho peito. Siʻi ʻa e meʻa ia ʻoku ʻoatu, ka ko homau loto ʻoku ʻi he taukakapa. Ko ia e kiʻi fakalaulaunoa e finemātuʻa ni kiate koe taʻahine Fahu. Pea ko ia ʻe ʻave kotoa e meʻa ko ia ki he Fahu, ka ko ʻeku kiʻi fakalaulaunoa fakamuimui. Ko e kiʻi keke hono ua. Fakamolemole atu, ko ʻoku nau loto ke tā hanau fasi, tā mai pē ko e Sātana, ko e kau Sātana. ke loto ke tātaʻa. Sātana! Testing one. Mate, try new Vapor Drop Plus Cough, but no. Mālō, mālō, mālō. Ko e kiʻi fatongia hono ua, ko e kiʻi fatongia fakamuimui pē ia. ʻOku ʻi ai e tangataʻeiki faifekau heni. Ko hono hoa, ko e tehina ia ʻoʻoku. Naʻe siʻi fai fatongia ia ki hono akoʻi ʻo e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga ʻo e ʻaho ni. Ka heʻikai te u ui au ki ai, te u fakalāngilangi e faifekau he ʻoku ʻi heni. Ke ko ia ʻoku foaki ia maʻa faifekau Heimatoto. Ko ia ke toʻo ʻaki ia hono keke pea ko ia mo hono falaʻa ofi. Ke fakakakato atu ʻaki ia. Toki ui atu pē hoku tehina ke haʻu ʻo toʻo atu e meʻa ʻa e faifekau. Ko ia, mālō. Pea ko e keke fakamuimui, ko e keke ʻa koe muʻa. Ke tau toki ʻinasi fakataha ai. Ko ia pē, tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Kole pē ke kiʻi fakalongolongo hifo kae fai ʻetau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, heʻikai te mau foʻi, heʻikai te mau fiu, he tautapa mo e ui ki hoʻo ʻAfio. ʻAho mahuʻinga eni, siasia he kaunanga ni hono makamaile taʻu 21. Ko e hounga, ka ko ha hounga. Fiefia e ongo mātuʻa, fiefia e fāmili, fiefia e maheni, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ʻoku mau ō mai pea mo e meʻa tokoni ko eni ko e houngaʻia pē. Tāpuaki mai, ka ke hanga ʻo fakamonūʻia. Toʻa ʻa e ʻinasi, taʻahine birthday ʻo e ʻaho ko eni, fakahū pea mo kimautolu kotoa pē, mau maʻu mālohi ai. Fakakakato ange pē homau ngaahi fatongia, ʻe fakalāngilangiʻi ai pē ho huafa, Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Maʻu pē hoʻomou meʻa tokoni, ka mou meʻa mai ki he feituʻu ʻoku mou meʻa ai. Kae hoko atu ʻetau polokalama ke vavevave pē.